Það er dagur þrjúur þengi og þetta hefur bara gengið vel. Það var einhver smá tvöf á Herjólfi í dag vegna þess að það var einhver vélabilun en maður ekki sváðan hann af sér en við komum hérna svona einum hálfum tíma og sint eftir áætlun. Kaupið þið diska? Nei, donnaði það heila bara. Ha? Ég donnaði það við. Já, ég kaupi diska meira heldur en að downloada, ég downloada ekkert sko, ég downloada aldrei. En hafi einhvern tímann hælt í því sko að þegar þið eru að downloada músík þá voru það í raun að stela henni og þá fá tónlistarmennirnir enga pening fyrir alla vinnuna sína. Já, en ég downloada ekkert þannig að ég ekkert búin að pæla í því neitt svona. Tveir, þrír og... Ah! Rokkja!